Kau tolak nak tungan. Saya kan tu pergi. Ada jalan dah. Betul lah yo, bawa. Belai hambai, tini 29 tarik Mei mas 2020 IPF ke Godji Regional Committee ni onggoi Elangbari ni sini nai kompai ti diang ni khonggo bone songnok ekeba bini ganti nok aba belai no ekdom politin bai khabra bajak kakala bai kalai dongman jaro ni phayo sini aba ata Rajendra diang bone leadership jeng bone ganti nok no pupang rok tanai tubui warok tanai tubu layoi lalu bera putih tongmane bera buwawi tonggo dai tin katal khai borona jeng tin nokong khlabai sini Godji Regional Committee ni joto leaders rokno sopajak sini volunteer rok tonggo jeng borok bai khai jotona mileboi tini bone nukungno jeng namui tongo mahai khai sini naini bisingti khai habro sini bisingti jeng kok khaja thani khana laina ini ni nukungni ganti nokna tangi rejak nani nang buting khai ma tong abana kitha lukorok ni khani wa hawi khna nani babu khatrang dawo wati jong kama tong damo ayin poriskar tengna nene besarok le khorok ta besai le ka ta besai kere balai se botini khak tangkha tong khokjakha aba haike lukurok ni chuba tumanai haika basini bodol rok ni chuba tumanai botini belai kana khom khema tongkha boni bosa kunai tongmane borok bosa burei mangnai tongmane borok hamjak thangbai jak nogo kebo korei ke boni bosai bo korei khaijino ma hajarawa song lukurok ni chuba kobongna ni musungo song jata mansa jottano jani ja kamibo jani ja amsaya jeng haroksa bai chuba lainani bagai jottano saktari khaiteng tini song saimano corona virus ni lockdown ni jarawa phano jeng social distance maintenance khlai jeng boni nukhongo wati klai khangkai maimung thongwi kanani jaga chirei atogui chima tongo bo aboni bagai belai khana jeng boni nukungni bagrana jeng belai hambai marubo jeng no chubana ni bagai jeng no chubuma ni bagai tei jeng ni nukhungo phai samang tangna ni bagai jeng no permission dona ni bagai nana belai hambai lukurok ni thunego jeng jota mansak jani jamansak jeng ma haikena chuba layana jotana hambai